Karbi Anglong along ta kejui kelang, picnic spot, thengpi thengphrang, inglong arlok, marat mareng api, langroi langjeng, langsun, sangti arlong, e-ok epran keme, arnam arni kedo pen chenglok, penang anke Karbi Anglong angkangpi alongsi kedo ke-ong. Lasonsi lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongagora Pin Ronghang arong along ta isi langmesen mate Tungbarbi pu alangsun do. Bangso alangsun ke Rongagora pen Domrui arong angbong alongsi dolo. Non selambom Assam Mala 2 atovar adunghetlo. Lapen Tungbarbip alangsun along ko-ansi alir alon kipi pen isi Tungbarbip alangsun along ta tourism mate kejui kelang picnic spot adim aklonglo pu kepaman pon thekji ma lake Socheng Dhenta arat mate Rongagora Rongmongve arat lapen kethe keding atum anta arpu do. Lasi non Socheng Dhenta local MAC Kache Rongpipi atum aphan bangso Tungbarbip alangsun along nanghumri nanglangra isi tourism mate picnic spot kepamanji aphan sai nangdeng pon asonte Rongagora Pin Ronghang arong arat do-an atum kachingthur longdunji puta ningje pon rinti. 17 nong Socheng Dhenta constituency arlo dak Rongagora Pin Ronghang arong alongsi pini non nelitum do-iklo. Pini nelitum Pin Ronghang arong along nelitum kevang nangkok abangke ladak Tungbarbip pu alangroi along isi langsun mesen do. Lasi laso alangsun along pini nelitum rat kadokave nelitum chingrumsi pini labangso adim sai sitame isi hini nelitum kepan hai sitame nelitum klem ponlo. Lapen athema nelitum labangso Tungbarbip along pini nelitum laheihui asai keklem pon nangkok abangke jasemet abangke ladak Socheng Dhenta constituency arlo abangke lason picnic place mate la lang chinglu punon kejui haihui athai sitame picnic spot pu abangke ladak Socheng Dhenta along abangke ave. Dak Rongmongve Rongagora chot anchot kali, Balijuri, Parkup, Langkhang kadokave along an tame Socheng Dhenta along abangke avelang. Lasi pini ladak adim le kave pu kali, adim abangke do sitame theklongle lapen chini abang ave lapen pangdak abang ave ajoksi lapuson do sitame donaklo. Lasi jasemet abangke nelitum dak Rongmongve lapen Rongagora mate ladak Pin Ronghang arong kadokave arat pen itum kachiningri kangtung abangke nelitum dak 17 nong Socheng Dhenta constituency along local MAC akhaipi Kache Rongpipi baideo alangli sitame labangso Tungbarbip alangsun aphan ardi pi pen ison soni akam klem pen tourist kepamanji aphan mate isi picnic place kejui kelang adim kepamanji aphan alangli sitame step enpon asonte choro parji pu. News report, Karbi Anglong Live.